السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هزو الفلا وانتو الموض. مساء الخير الجميع، نتمنى وقاعد تكونوا بخير وعلى خير. صحة رمضان للجميع، صحة رمضان جميع الجزائريين خاصة والمسلمين عامة. بطبيعة الحال الفيديو تاعي توجور سان بول لي ديزير لي الجيريان. دونك هنا في جوست بور افون تكومونسي لا فيديو، هنا خلعتنا واحد الفاك دو شالور. دونك سي التروازيام جور، انا دخلنا في اليوم الرابع. بولوسيون هيوميديتي اكسيتيرا. بون الجزائر نظن باللي لي تمبيراتور نو سون با ميور اوسي. المهم اليوم اون فا بارلي دو تمبيراتور دو يوتيوب، باش نكملوا ديريكتومون هنا مع الاسئله وبعض الاشياء تحدثت هنا في ليسباس دي زيت يوتيوب. بغيت نكمل معاها اليوم باذن الله. La température est aussi concernant notre équipe nationale. Je pense que avec ou sans Hachi, cette équipe-là, nas faqou belli liq قلت لكم غير هي انسان مجنون اللي مجنون خوتي يروح يلعب في الماتش اميكال بلي لوكو ولا بلا فريق جديد. والمجنون ايضا il se risque à jouer la Zambie et le Togo avec des équipes, une équipe remaniée à 100%. هذا الشيء تكلمنا عليه، وتكلمنا عليه كمناصر تاع كرة قدم. انا ما نبعت سي في الانترينور الفيدرالية، ما نقول لكم تكلمت مع وزير، ما نقول لكم تكلمت عندي صدى وما نديرش عليه. انا قلت لكم الاشياء الشخصية جامي نستعملها، لا شماتة مقبولة في تداولي لبعض المواضيع اللي تخص الفريق الوطني ولا الكرة الجزائرية. ثانيا je ne suis pas régionaliste, je constate ce régionalisme. شوف انا تصور ما يفوتوش معايا الناس، تكتب ما تكتبش معايا، فهمت؟ انا الناس اللي يسمعوني سي دي جون دان سيغتان اج ديجا، كاين لا جونيس. نتاسف كثير اللي ما نقدش ندير فيديوهات كثيره. Il y a un chamboulement dans ma vie, le Skype est parti, l'émission, je suis désolé, mais ça aurait eu un engouement extraordinaire. Je la reprendrai un jour, je la reprendrai peut-être après les matchs de la Zambie. Hein. Les week-ends, j'ai un week-end sur deux où je ne peux rien faire carrément. Ou l'usbou'a rani khdam qui m'a gagné. المهم خوتي revenons. شوف لي كومونتير كاع راني نقراهم، لي كومونتير كاع راني نقراهم. متاسف لي ما نجاوبش تما، ولكن كي تتبعوا لي سويت دو مي فيديو vous allez avoir des réponses. Je dirai pas à toutes les questions mais à la majorité des questions qui sont posées. فيما يخص اليوتيوب خوتي، on est arrivé à un certain âge et à une certaine maturité que c'est pas ces choses-là qu'on recherche ici. Les dents belles qu'elle t'a les l'ihtira. انا ما قلتش عليه الاحترام، مي جي في دي كونستاتاسيون. maintenant نصائح غير مقبوله في نفس الوقت. puisque moi je n'ai jamais insulté Majer ou Bnichir ou autre, mais j'ai dénoncé des trucs que eux-mêmes dénonçaient. On a tous signé une pétition pour que ces gens-là ne s'attaquent pas à l'intégrité des gens. Donc quelqu'un qui s'attaque à l'intégrité des gens, il se boum. Malgré qu'on a une carrière footballistique, malgré qu'on a jusqu'à présent la meilleure carrière. Mais ce n'était pas le meilleur joueur de notre équipe. Beaucoup de gens pouvaient faire mieux que lui. Il y a eu... في حياتك الشخصية ماشي في حياتك الكروية، كاين دي شوز كي بوف شونجي. vous êtes dans une même promotion، vous êtes 30 ingénieurs، 10 يخدموا، 5 واحد يقسم تيكيات في البوس. ارزاق، il y a des chances dans une vie، dans une carrière professionnelle، etc. quand on dit ça، الناس ما تعجبهمش. ولكن الواقع واقع واحد، ما كاش واقع بالك
واقع نطبقوه على ابراهيمي، واقع ما نطبقوهش على شاوشي، واقع نطبقوه على ابراهيمي كي طاب سور ان غلاسيير، واحد يسب لونترينور تاعو شورمان ا دو ريبريز كي فا ديزيرتي ليكيب ناسيونال اون لو بليبيسيت. بون انا ديجا راني ناخذ منطقيا هاد الاشياء لان الناس تكلم منها المنطق. مي موا ابراهيمي ميم روبري جوستيس نديه، فهمتني؟ لان مصلحه تاع كره القدم نتائج خوتي، كرة قدم ماشي برامج تاع 4 سنين وخمس سنين، البرامج توضع من أجل تحقيق النتائج، مدربين يعينون من أجل تحقيق النتائج، يعني بروغرام. دونك الناس اللي كي كان الفريق الوطني في مأزق، أنا كونداني سكي فالي كونداني، tu n'es pas là-bas, tu ne juges pas, la preuve. Aucune personne n'a réellement donné des preuves. Ça, il y a l'hadra sur Rourawa ou l'ancien bureau. Rahim Chilam Smouha. Qui est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit publicité vous avez dit que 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 نتعاملوا مع الواقع، نتعاملوا مع واقع الكرة الجزائرية. جي دي توت ايتي بوليتيزي. دونك الناس اللي تحرم براهم دراهم راو راوا وتحلل دراهم زاد شي، هذا سي با دي زارغيومون سوليد. لي جون كي اون انسولتي لي جوار اي ابخي 3 4 موي تو دوموند محرز وين بايسني وين ما سي دو تخوك كي مي باغيس انورمال. فهمتني؟ ميمكنش نتايا تسب لاعب تاع فريق تاعك الوطني، تزعف عليه، تغضب عليه. Tu boycottes la city. Mais tu as une tenue dans l'espace. Parce que les gens qui sont avec toi, ça incite à... Et j'ai vu les insultes. Vous avez tous vu les insultes sur les plateaux télé. Je n'ai pas dit les plateaux télé. Quelques jours, je n'ai pas dit le tricot. Je n'ai pas dit l'entraîneur. وهاد الاشخاص هادو نساو رواحهم بلي هما المحطمين للفريق الوطني، سي كي اون بارتيسيبي على لا ديستروكسيون. اون افي اون ايكيب افيك دي لاكون، اون افي ان بريزيدون دو فيدراسيون ديكتاتور او با افيك دي زيرور، اون دوفي ريكوبيري سي زيرور لا افيك لو ديبار تاع روراوا. انا قلت لكم انا اون بليس ماشي انسان قال فيف روراوا، باسكو انا انسان Je ne suis pas pour le changement pour changer. Je suis pour le changement pour améliorer. Je l'ai bien dit. Si quelqu'un a un crédit de formation, Khoti, juste une nouvelle entre parenthèses. Rennes, Ferq Daif, Der Ben Sebaïne, la liste des transferts. Et il est contacté par le LOSC, où il a Benzia, où il a Bielsa. Mboulhi, Benoît Costil, le premier gardien de Rennes, qui est parti à Bordeaux. Donc, Maradi Jungouloubli va devenir le gardien titulaire, mais il y a une recrue qui aura la même chance que Bouamboulé. Donc, c'est un bon présage. Nafarhou Laibina, il trouve des clubs quand il joue des bouts de match. Ben Aqaoussein, Aydan Khouti, Firouli, qui a été exclu. Comme d'une carrière catastrophique, très très moyenne, Firouli. سجل وقيل هدفين ومرر هدفين كاتاستروفيك. لعب 22 مباراة، 11 مباراة كأساسي. allez vérifier mes amis hein. peut-être que je me trompe sur un match mais c'est ça hein. parce que je suis quotidiennement قلت لك انا نتبع تعليقكم ورانا نتبعوا tout ce qui se passe. donc خوتي on a beaucoup de joueurs qui ont terminé en forme. Brahimi a terminé en forme, Ferouli a terminé en forme, محرز راح لعب سي علي بن الشيخ مع اللي تصور معاهم ماجر، اللي كان يتصور معاهم ماجر بكري عيطوا له رونالدينيو وغاوتشو والجماعه وكاع، الى ماركي ان بيت ودار حاله هو رونالدينيو. دونك محرز سي لو ميور جوار الجيريان في هذا الوقت هذا، بلي كاليتي تاعو بلي ديفو تاعو. مسيو بن الشيخ فو زافيي لي كاليتي دي تريبل، ابار لي تريبل فو سافيي ريان فيغ. ربح ماجر كيف كيف كاع اللاعبين في هذا ميسي لا دي ديفو، رونالدو لا دي ديفو، تو الموند ا دي ديفو. اي سي سوا ليكيب كومبل تون ديفو سوا انت تو كومبل تون ديفو. دونك معرز
pour redescendre, défendre et jouer en Afrique d'une façon différente, il faut qu'il apprenne à le faire. Donc, Khouti, pour clôturer, Gad, Nasiha غير مقبولة, كل واحد راه في الاسباس تاعو مع احترام جميع الاطراف. سي قعرتوها, كاين ناس قعروها هنا في اليوتيوب, جو سوي ديزولي دو لو دير, اي دي زونسيان اون بلوس يسمعوا لكم لا جونيز وهذيك. جو ندي با كو جو مسوي ديزابوني دو بريسك تو تو تاع هادو تاع شكيله. وي هادو تاع بن شيخ يتهجم, تدخل ما تلقاش تهجم. بوكو دو شان يوتيوب هادو راني نسمع الكالكوزون. Et maintenant, je n'écoute personne. Je n'écoute presque personne. J'oublie quelques fois pour décompresser. Quoique, même des internationaux et tout. J'ai pu les contacter. J'ai un cercle d'amis très très fort et très très renforcé, même avec les déceptions. Il y a eu beaucoup de déceptions. ما نولوش لهادي خوتي. الفريق الوطني, الفريق الوطني يفو كو ليكيب اللي تلعب في لو ماتش اميكال سي ال كي فا جوي كونت لو توغو اي سي ال كي فا جوي لي دو ماتش فاس على زومبي. تغييرات تقنيه تكتيكيه ولا كوز دو بليسور ولا ديزاليا تاع الفوتبول, ولكن حسب زيارات اللي الناس انتقدوا كيفاش يروح يزور, راه يروح يسلك راسه المدرب هذا على عكس المتتبعين والاساطير والشيوخ تاع اليوتيوب. ما عندهاش دروا باش يزور اللاعبين اللي يمكن يسلكوا له راسه, اللي يمكن ما يحشموش في اللقاء التطبيقي ولا الماتش اميكال ولا الودي واللقاء فاس او توغو اي بيان سور لو ماتش اللي رتور فاس على زومبي اللي هما اللي غادي يقروا ولا ببقاء او ذهابه. هذه خوتي ما الكاراز اي تي غاملي باسكو سي ان اونكينر كي ني با كونو كي نا با كي ا توت ابروفي كي اي ميم سي تو ليسونسي تو بير با بوكو تخسرش بزاف. Ou un contrat de 2 ans, et c'est quelqu'un qui va peut-être accepter de rester ou de partir. Donc, ma cache mouchkil, c'est pas une grosse gueule. Le modèle, c'est les résultats qui jugent. Le bureau fédéral, taïnat ou hadik, n'a doubé. Aïchoua iya, bidoun mantekia, ou t'akreben. Je peux dire que la moitié des gens ne méritent pas leur place là-bas. Il faut que des gens démissionnent. Le monsieur, même s'il a des crédits, il travaille avec des pourris et plein de pourris. Et tout le monde le sait. Tout le monde le sait. Donc, les gens qui sont à la majeure ou à la hadi, les gens te parlent de diplôme depuis la nuit des temps. Et le modèle Khouti, d'ailleurs, un regroupant des locaux. Il a constaté, il a vu le match MCO, MCA, à Oran, à huis clos, je pense. Chef, quelques matchs, il a vu des joueurs. Gal Awa, où roule les cassettes, où blali, araf les autres joueurs. Il a vu des cassettes, il a vu que. Ah oui. Écoutez l'émission de la Gazette des Fenech, tu as dit, où se boit, où est là, où tu chauffes, ou même ta bougre, Kadima. نتخالف معاهم في بعض, شوف الاختلاف مليح ولكن الاحترافية هي اللي تخليك انت تتعامل وتتناقش مع ناس مالغري الاختلاف. جي بيان ايمي دي انترفونو اللي عندهم كل واحد وعندو نظرة, كاين اللي دافع لك على بلغيت وكاين اللي لي زوديتور كي ابل اكسيتيرا. شي جميل, سي سا سكو جو فولي فير غير هنا في اليوتيوب بيناتنا, سا اونغيشي الديبا. في الوقت الحالي يا خوتي ما عندكش الوقت باش تجرب, واللي تجربه ماشي خير من اللي عندك. Tu as des lacunes en défense, faut pas oublier que Mendy, ceux qui critiquent Mendy يقول لك ما تعيطوا لهاش, من عندي لا جوي فلاكس باسكو tu n'avais pas d'arrière droit.
Et Mendy est meilleur en arrière droit. Mais il a rendu des services flax via les équipes les affaires. D'accord? Ou même le Farik Al-Watani. Medjani fait rouler Aouda, Inch'Allah. Mboulhi, Aouda. Maintenant, les gens qui te parlent de Chaouchi ou Hadoukouarem, ou Salah, ou gars. Et Khouti, c'est l'entraîneur qui va sélectionner. Moi, point de vue, t'es Ibnahiyat, les voyous, Kata. Si on suit le Ihtirafiya, il faut être carré. Chaouchi, il est mieux qu'on Salah. Il est mieux que. Mais c'est un voyou, c'est un récidiviste. C'est quelqu'un qui rendra service l'équipe, mais il a des emballages qui ont le gars. Il s'est le gars vestiaire, Chaouchi. ان ضباط تقوم به الناس المسؤوله على هذا الفريق الوطني تقنيا وفي الرئاسه وفي التيتير وفي التنظيم هي المسؤوله على لا ديسيبلين على هذيك. انا ما غاديش نتكلم على لا بروغراماسيون باسكو قال لك اللي يقول لك ستيف الحقرات شوف رئيس ستيف هو اللي شارك ثاني راه اسكو واحد قال جا وطرح في ايميسيون وقال لكم ليليكسيون مخدومه بيرسون دونك تو الموند دونك سي ان جو انتر خليهم الجمهور هو اللي يخلص ومتتبعين الفرق والفريق الوطني هما اللي يخلصوا ما لا دون سي بوري دو شي بوري اي لي جون كي اون توجور كريي او اي او فور كي زالي ترافايي افيك لي جون دو فوتبول ان كليما سان اكسيتيرا راهم يسترسقوا من راهم يسترسقوا خوتي من البوري راهم يسترسقوا من البوري لو مينيستير كي سو ميل دو تو يعني شوف من ناحيه تاع الفونكسيونمون تاع الفيدراليه ما تحكمش عليها حتى مرور بعض الوقت سي فريمون يعني اون سورا دور سي اون لي كوندام ماتنا مي اون ميم طون لا ريوسيت ليكيب ناسيونال قلت لكم باللي يحب المحترفين مدرب محترفين تربع في لافريك يا با دو سوسي تتكاليفا وكاي يا با دو سوسي لا كوب دو موند سا سرا دور. Et le rôle des formations, de législation, la DNCJ, etc. On va voir. Le carré lisant, les achats de matchs, les déclarations, les enquêtes de la police. Il y a des gens qui ont dit quoi ça sert. Qui le canon est d'arro, هو مصير المدرب مصير اللاعبين مصير ربما فيدراليات زاتشي دونك يفون باس ريسكي السيد عمرو ما خدم بالكفاءة المحلية داكور يوغا دو بيزنس دي جوار كي فون يتفوندو سي توت افي نورمال مي كي نقولوها ماشي ما يقولك علاش ما رانا نقول لكم شي توت سي توت افي نورمال ما كانش حداد مع زاتشي راهم يدابزو على الجوار اش يبيعو اش ما يبيعوش اش يشروش ما يشروش داكور. Il y a même le cas d'un joueur qui jouait à Madère et qui est revenu pour multiplier son salaire x 10. Il est 10 000 ou 5 000, donc il dit 120 000 euros l'année. D'accord, Khouti? Avec les primes et tout. Haddad l'a ramené. Donc, Farik Al-Watani Ta'na Khouti, je me suis dit que je suis dit vidéo qui est باش ما تتوحشوني ما تكرهونيش الفريق الوطني سي لي ميم اي اون كونتينيو ولا اون ريكومونس سي لي ميم ابري تلعب في غولي وابراهيمي في فرقه واحده ما تلعبش محرز في لافريك مجاني ما تدخلهاش تيتولير تو سا اون لو كومبران مي ان كابيتين ديكيب كو سا سوا رورا وا لي كانس ووتر والناس اللي قال لك تشكيله هنا في اليوتيوب وفي لي زيميسيون منطقيه ستعرفوا بروراوا مليح tu peux pas exclure هبلك sauf indiscipline ou la blessure تخليه في البنك لو كابيتان tu as besoin de lui on parle pas de grand frère etc mais c'est quelqu'un اللي راه مع الفريق الوطني depuis le début يعني من مع بدا الانتصارات كان هنا في غولي ما تسمعش فيه لا grosse gueule et tout ما تسمعش فيه c'est lui qui te calme un vestiaire. مندي وين ما يروح يكون قطان في الجزائر من دار قطان قال لك لا يميغري تا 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 وهي ما خاطي المستوى سي باسكو يفيان دلابا
وما زال راهم يقولوا الناس يجيبونا ملهيه خارج ملهيه خارج. سي ميم جون لا سون تران دو بليسيبيتي الناس الخارج. صاي تهضر هدف جميل محرز لعب مع تي فوالا صاي صاي في غولي ان شاء الله ابراهيمي يلقي روح منا الناس ميم انا راني تحوس وين راهم يسنيو الجوار تطيحوا الجوار وتسبوهم وكاع واش من نيف واش من واش من كرامه واش من واش من منطق يستعمل تحمي الفريق تاعك. ان بريزيدون يبو ديميسيوني ان اونترينور يبو ديميسيوني لي جوار سو ريميت ان كوز اي اون ايكيب ديريجون تعاود تصلح ما تحطموش وانتوما عندكم فريق مبني. Il est allé voir tous les joueurs possibles. Les chefs ont de Kouma. Il a passé plus de temps à l'étranger qu'en Algérie. Celui qui devait rester tout le temps en Algérie. Celui qui a signé un contrat, il a, je pense, 2 semaines par mois en Algérie. Il a dit qu'il était dans le Jazeera. Il a dit qu'il était dans le Jazeera. Il a dit qu'il était dans le Jazeera. Cet entraîneur-là, il aura ses week-ends, il aura ses vacances, il aura une trêve. Quand il y aura une trêve, il ira. Il n'y a aucun contrat qui oblige l'entraîneur national à rester en Algérie. C'est pas normal. Et ça n'existe pas. Et Zotchi ne l'a pas fait avec cet entraîneur. Il y a des trucs, des fois, quel mot elle laisse, il voulait que t'as qui à la belle. Mais je suis qui à la belle, il y a l'air trop au courant. Quand on voit, l'alm, il est régi, il fait dans tous les domaines par des lois. Même si tu es hors la loi, tu as à peu près de même, tu n'as pas la loi. C'est ce qui se passe en Algérie. Nous, on aurait, les élections par la FAF. Les mains de suspendeurs, une suspendeur 4 ou 5 fois. Reporter, dire maintenant. Mais avec la FIFA, tu as mouraqib normalement. Yak. Raou Raoua, il a négocié son départ. Qui est-ce que l'homme chinois met à jbomj? Mais je ne suis pas le même. الجزائر الكره الجزائريه خرجت من الباب الضيق ماشي باسكو روراوا خرج هكا لا سي باسكو زاتشيمي كان في عمان كان يصفق على هاني ابو ريده يا بن شيخ ميم سي فالي ايفانسي روراوا اي فالي غاردي ان الجيريان في لاكاف ولا في البيرو اكزيكوتيف دو لا فيفا الوغ فو بوفي با ساشون بلي Personne n'avait besoin, Zachi n'avait pas besoin des chaînes et tout, parce qu'il était déjà décidé. Hein. Ça veut dire que les chaînes pouvaient, il y a fait quelque chose le parcours de Daourawa, Barakallahu Fik, les anciens joueurs, et les fédérations, négocier avec les fédérations, etc. pour avoir une place en CAF. Donc, il y a un peu de temps dans l'Afrique, ou dans le FIFA, on s'en va kiff. Ou tout un seul kiff. Ou un autre, je falso. À part que Roro, il est conseiller d'Infantino. Donc, quand il fait le Watani, parce que je ne sais pas si on déroule les vidéos avant match, après match, il faut essayer la même équipe et en essayant de faire des changements dans la défense avec le regroupement, on peut trouver. On peut jouer aussi le Togo avec la même équipe et il faut qu'on trouve une équipe qui est. تاكل الصوت وياكلوها فوتبول في زامبيا وافيك اون كونتر اتاك اللي بوت ماركي ما جامي غاني على الاكستيريور نون دومينو لي زوتر ني افيك لي جون دو 82 ني افيك لي جون دو 90 ني افيك لي ميم جوار راكم شفتو لي 2 ا 2 لي 3 3 تو في ماتش نول في رواندا تربح لي زوتو راك تعرف تو تفي لاميني لا زومبي ان 2008 Pareil, chaque fois qu'il nous rate un but, on marque après. Les Égyptiens, on a encaissé partout. Donc, Khouti, nous avons de toute façon, nous avons besoin de faire le Watani, malgré que nous avons des affaires ou des gens qui sont là. Le Farik Watani est le plus important. وهاد اللاعبين المحترفين اللي نبقاو نعتمدوا عليهم ونحتربوهم والناس اللي غلطت ما تعاودش باسكو اون بو با انسولتي اي مي انسولتي بوي بلا بيهم قاطره ما ماشي ما تمشش ما تنقلب. مسلم عليكم بزاف خوتي نلتهاو في المواضيع القيل والقال ما
Je continuerai sur ma ligne, j'essaierai d'être le plus honnête possible, malgré les insultes, etc. Je ne sais pas de gros journaliste, c'est pas grave, vous pouvez dire ce que vous voulez. Je bloque pas les gens qui me disent régionaliste, ceux qui m'insultent, je les bloque. Ceux qui sont contre moi, je réponds. Je peux répondre avec une vidéo, je peux répondre avec des commentaires. Salam alaykoum bzaf, azul fellaoun tout le monde, ou à maratan okhra, Ramadan Moubarak, li koul el jazairi, salam.